Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти халӑх театрӗ куракансене 40 ҫул ытла ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Паян та ун репертуарӗ пуян. Халӗ вара хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсен пултарулӑхне пирӗн куракансем те хаклама пултараҫҫӗ. Вырсарникун, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче наци телекуравӗ «Эсӗ кайрӑн та» драма пӑхма сӗнет. Паян Ҫӗньялти халӑх театрӗн коллективӗнче 20 ытла ҫын вӑй хурать. Артистсем профессионалсем мар, кашни тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшать. 40 ҫула яхӑн ҫак пултарулӑх лаҫҫине Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Петрова ертсе пынӑ. Халӗ театр ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. «Эсӗ кайрӑн та» драма режиссер сцена ҫине кӑларнӑ юлашки спектаклӗсенчен пӗри. Зинаида Николаевнӑн пурнӑҫӗ ача чухнех театрпа ҫыхӑннӑ. Эпир сахал мар кӑмака тӑрринче хӑпарса тӗрлӗ тӗслӗ пуканесем туса килте атте-аннесене тата шӑллӑм пиччесене, йӑмӑксене кӑтартаттӑмӑрччӗ спектакль лартса. 1977 ҫулта халӑх театрне ертсе пыракан ҫын пулчӗ режиссер. Кирек мӗнле ҫыннӑн кӑмӑлне те калаҫса, йӑпатса уҫма пултаратчӗ. Ваттипе ватти пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пекчӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем ун патне туртӑнатчӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ спектакльсенче хаваспах килӗшетчӗҫ вылямашкӑн. Ҫапла Людмила Сачкова ҫырнӑ пьеса тӑрӑх лартнӑ «Эсӗ кайрӑн та» драмӑра выляс кӑмӑллӑ артистсем тӳрех тупӑннӑ. Валентин Захаров театрта 40 ҫул ытла. Артист та ҫав вӑхӑтрах спектакльсене илемлетекен художник та. Яланах мана каччӑ рольне паратчӗҫ тет. Хальхинче те ҫаплах пулнӑ. 60 ҫултан иртнӗ пулин те вашават арҫын салтака каякан Борис сӑнарне калӑплать. Драмӑра Чечен вӑрҫи вӑхӑтӗнчи пулӑмсене курӑмлӑн уҫса панӑ. Итле-ха, Борис, ҫынсен арҫыннисем Чечняна каймасӑрах кунта та укҫа тӑваҫҫӗ. Машини-машинипе мӗн шуйттан турттармаҫҫӗ пуль. Сӗтел-пукан, пир-авӑр, тем те, тем те. Сан маҫасемпе ҫыхланса каймалла мар. Анне! Чарӑн! Анне, эпӗ, эпӗ сутуҫӑ мар. Эпӗ сунарҫӑ. Эп хам каланине тӑватӑп. Эсӗ кайрӑн та рольте эпӗ спектакльте амӑшне вылятӑп. Ывӑла пӗччен пӑхса ӳстертӗм упӑшка вилнӗ хыҫҫӑн. Салтака ятӑм, ӑсатса ятӑм, авлантартӑм. Пӗтӗмпе хам ывӑл тесе ӗнтӗ. Вот хамӑр роле кӗрсе кайса ҫавӑнта пӗтӗм йӗре-йӗре вот мӗн чухлӗ вылятпӑр эпир ӑна, ҫавах куҫҫульсем тухаҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗрсе каяс пулать. Пурнӑҫа кӗрсе каймасассӑн пирӗн рольсем тухмаҫҫӗ. Халӑх, ял халӑхӗ те пире киленсех юратать, пӑхсах, юратсах пӑхаҫҫӗ. Театр пулать тесессӗн вара пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ клуба. Клубра яланах халӑх тулли. Хӑш чухне ларма вырӑн ҫуккӑ, хӑйӗн килӗнчен пукансемпе илсе килеҫҫӗ. Пукансем илсе килсе лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑх театр вӑл халӑх пуҫтарнипе ҫавӑнпа халӑх театр пуль ӗнтӗ вӑл. Хӑйсен спектаклӗсемпе вара ҫӗньялсем ку тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, республика, ҫӗршывӑн чылай регионӗсенчи куракансен чунӗсене тыткӑна илеҫҫӗ. Пирӗн куракансем вара «Эсӗ кайрӑн та» драмӑна ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 17 сехетре курма пултараҫҫӗ.